Адыгэ чылагъохэм яхъишъэ фэгъэхьыгъэ проектэу Лъапсэ илъэситӏум ехъугъэу тэгъэхьазырышъ, тикъэтын тарихъ нэкӏубгъоу зэпыригъэзагъэр макӏэп. Дгъэцакӏэрэ ӏофыгъом мэхьэнэ инэу иӏэр къызгурыӏуагъэ къоджэдэсхэр ащкӏэ тиӏэпыӏэгъух, ятэтэжъхэм къафаӏотагъэ тхыдэхэр къыднагъэсыжьых ыкӏи осэнчъэ хъарзынэщым щаухъумэх. Узгъэгушхонэу щытыр Лъапсэм икъэкӏогъу егугъухэзэ зыфагъэхьазыры зэрэхъугъэр ары. Ашӏэрэ къэбархэр агу къагъэкӏыжьых, амышӏэрэм кӏэупчӏэх, аушэты. Етӏанэ лъапӏэр ныбжьыкӏэхэр ӏофыгъом чанэу къыхагъэлажьэх, ахэр арба зэкӏэ зыфэтыугъоирэр. Уахътэр тешӏэми, Лъапсэм еплъхэмэ, ащ щыухъумагъэ тарихъыр зэрагъэшӏэжьышъущт. Тичылэ гупсэу тикъунчыкъохьаблэ дахэкӏэ хьакӏэщ къетэгъэблагъэ. Тхьашъуегъэпсэу. Ячылэ гупсэ шӏу алъэгъоу, иджэныкъо зымыгъэкӏуасэрэ закӏ мыхэр. Зыкӏэлъырысхэ Пщыщэ ипсычъэр къаргъо кӏуачӏэ къаритэу, инэпкъхэм атет чъыг пэпчъ ашӏолъапӏэу, жьэу къыщащэрэм иӏэшӏугъэ гум щиз афыхигъахъоу къунчыкъохьаблэхэр мы чӏыпӏэм зы лӏэшӏэгъоп зыщыпсэухэрэр. Чылэ дэхьагъум щыт гъозэ тамыгъэм минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏрэ пшӏыкӏутӏурэ илъэсым къуаджэр къэхъугъэу тетхагъ. Лӏакъоу дэсхэр бжъэдыгъухэр ары моджэ исыгъэр. Апэ къихьагъэу бжъэдыгъухэр ары исыгъэхэр. Айужы лӏакъохэр къахахъомэ абдзахэхэр бэу дэсы хъугъэх. Чӏыпӏэтх тарихъ тхыгъэхэм зэрахэтыр минрэ шъийрэ щэкӏрэ илъэсым Къунчыкъохьаблэ къэхъугъэу ары. Ау ежь къунчыкъохьаблэхэм ягъозэ тамыгъэ тыратхэгъэ минрэ шъихрэ тӏокӏиплӏрэ пшӏыкӏутӏурэр нахь тэрэзэу алъытэ. А илъэсым ыпэкӏи пасэм мы чӏыпӏэм псэупӏэжъ щытыгъ. Нарт лӏыхъужъхэм ялъэужхэр джы къызнэсыгъэм Къунчыкъохьэблэ чӏыналъэм иӏэх. Хъудмыдыжъ иуджыпӏэ чылэ гузэгум ит. Хъудмыжъ иуджыпӏ зыфаӏоу Къунчыкъохьаблэ чылэгум гузэгу шъыпкъэм дэтыр Хъудмыжъ иуджыпӏ зыфаӏо чӏыпӏэр ары. Хьэдэгъэлӏэ Аскэрэ Нартхэр зыфиӏоу ытхыгъэм къызэритхырэмкӏэ, Хъудмыжъ мы чӏыпӏэм щычъыягъэу, чъыеу щытызэ, Нарт Саусэрыкъо къекӏуалӏэшъ, так зэкӏоцӏепхэ, чъыеу щылъэ Хъудмыжъэ зэкӏоцӏепхэ. Къегъэощышъ, сыд къысфэпшӏэт, сыд узыфаер спэсыпхыгъ зиӏокӏэ, хым окӏошъ, щыгъу куахьибл къэохьы. Чъыгышхоу щытыр реупкӏы Саусэрыкъо къыреты. Хьэкъуашъом фэдэу ешӏышъ, джащ из къызыпхьыкӏэ устӏупщыжьыт еӏо. Хъудмыжъ макӏошъ, къехьы, и къызыкӏожьыкӏэ ащтэу устӏупщытэп, укъысфэшъон фай еӏо. Шыкӏэпщынэ къырехышъ, Саусэрыкъо шыкӏэпщынэм еозэ, Хъудмыжъ къашъозэ мы чӏыпӏэр риубыкӏыгъэу ары, мы слъэгъурэ чӏыпӏэр риубыкӏыгъэу ары къызэраӏорэр. Хъудмыжъым иуджыпӏэ Къунчыкъохьаблэ зэрэдэтыр этнографхэм, тарихълэжьхэм яӏофшӏагъэхэм ахэт, ащи чылацӏэр егъэӏу, зэман зэблэкӏхэм къуаджэм игугъу язгъэшӏыщт чӏыпӏ мыр. Хъудмыжъым иуджыпӏэ фэдэу Къунчыкъохьаблэ чӏыпӏацӏэхэмкӏэ баи. Бирамхьаджэ ипсын, Исхьакъы икӏэтыку, Пщыкъуй иӏуантӏ, Тыгъужъы итыку, Хьанэшъу мыгъакӏу, Хьатххьэблэ тыку, Тыубыны яӏуантӏ, Паго ихъуат, Нэкӏушӏои иӏуашъхь, Бэчы икэнау, зиер къыгъэлъагъоу чӏыпӏацӏэхэр адыгэхэм аусыщтыгъэх. Моджэ укъэмысзэ, мы укъыдэмыхьэзэ, Мо метрэ шъитф горэмкӏэ узэкӏакӏоу мо пцел зэхэт ӏужъоу шъулъэгъухэрэр, джахэмэ акӏыбы псыхъуи къырычъэтыгъэп моущтэу занкӏэу. Хымышъофышхо гектар шъитӏу фэдиз къыубытэу моджэ бгъэшэтыку тэӏошъ къот. Къолъ мыдэ мы пцелмэ акӏыбы. Джа кӏыбым джа гектар шъитӏум Къунчыкъохьаблэ апэ тесыгъэу ары къызаӏотэжьы. Бгъэшэтыкур гъэкӏэкӏыгъэ гущыӏ, нахь тэрэз къэӏуакӏэр бгъашхъом итыку. Бгъашхъохэр ахъущтыгъэхэу е ахэр къыздэбыбыщтыгъэ чӏыпӏэу ар щытыгъэн ылъэкӏыщт. Ащ къунчыкъохьаблэхэр къыщыуцунхэм ыпэкӏэ къакӏугъэ лъагъор бжъэдыгъу шъолъырым икъэхъукӏэ епхыгъ. Тӏуапсэ бжъэдыгъухэр ары зыӏусыгъэхэр. Арти джы джар зы бжъапэ тэӏоба ӏуашъхьэр, джа джы бжъэджэ дыгъэ, бжъэ, бжъэ закӏэу зэхэтти бжъэджэ дыгъэ джары бжъэдыгъоу къыздикӏыгъэ. Япшӏыкӏутфэнэрэ лӏэшӏэгъум Инал Нэф Мысыры султӏанэу исхэмэ аужэ Туманбей султӏанэу исыгъэм ышыгъ хыдзэр ыӏэ илъыгъ. Арти Селим хафэм къакӏуи Каир зеубытым лъэшэу Каир баигъэ, миллион дэстыгъ. Арти джар джы ежь хъугъэм елъытыгъэу къуахь заулэ джа мамлюк къырегъэӏыстэхэшъи, зы къуахьэм дышъэрэ сыдрэ ифэтыр къырилъхьэшъи къикӏышъи, Крымское зыфиӏорэм моджэ джауджэ къакӏуи щыӏыстыгъ. Щыӏыстишъи хэгъэгу ышӏыгъ Черкесиер зэкӏэ ригъэуцолӏагъ. Римыгъэуцолӏа захэу бжъэдыгъухэр ары. Къезаозэ ар анахьыжъ лъэпкъэу щытыгъ, къезаозэ Абхъазым икӏыжьыгъ. Инал Нэфым хэгъэгоу зэхигъэуцуагъэр нэужым къопэ-къуапэу ыгощыгъ. Адыгэ лъэпкъым илӏакъохэм чӏыгу ӏахьхэр атефагъэх, пщыпӏэ шъхьафхэр щыӏэ хъугъэх. Бжъэдыгъухэри агощыным хафэхэ ашӏоигъоу Абхъазым къикощыкӏыжьыгъагъэх. Бжъэдыгъухэмэ зыкъати цӏыкӏу-цӏыкӏоу Абхъазым къикӏыжьыхэзэ Мыстым къэсыжьыгъэх, Хъымыщкӏэй. Моджэ тыкъэкӏожьыт заӏом, а лъэхъаным пщым оркъ иӏэнэу щытыгъ. Къэбэртэе кӏалэ горэ кӏэлакӏэу, кӏэлэ бэлахьэу щытыгъэу, шъхьай лъышӏэжь ӏофа сыда къызкӏикӏыгъэр тшӏэрэп, ар пщытыгъ шъхьай, сэ мыхэмэ саряоркъынэу сыкъеуцуалӏэ зеӏом Кучмэзыкъом ащыщыгъэр. Дэхэцӏыкӏум ма типщ зеӏом чӏыгу къаратшъи, зэр хымджэ нахь загъэзагъ, мыдрэ Чэчанрэ Хъымыщрэ Мыдрэ джыдэд бжъэдыгъухэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэм къынэсыгъэх. Чэчэнаехэм пщы лӏакъоу ахэтыгъэхэр пщы Шъэукъанэхэмрэ Мышъэостхэмрэ. Апэрэр чылэгъуихмэ, ятӏонэрэр чылэгъуитфмэ япщыгъэх. Ялӏэкъо лъэш пшӏыкӏутфмэ къоджэ тӏокӏырэ тӏурэ аӏыгъыжьыгъ. Пщы лӏэкъуитӏум лъэкъоцӏэ тӏурытӏу къатекӏыжьыгъ. Пщы Шъэукъанэхэм Ахэджагохэмрэ Джэджыкъохэмрэ Мышъэостхэм Къунчыкъокъохэмрэ Бэшхыкъохэмрэ. Къунчыкъокъохэр пщы тхьаматэщтыгъэх, ар къызэмыкӏурэ нэмыкӏ пщы лъэрыхьэхэр щыӏагъэх. Зы ашъо джанэ зэтырахэу, а ашъо джанэр лъэшэу лъапӏэу щытыгъэти, джы ӏуагъэ зэдашӏыгъэу Джэджыкъохэмрэ Къунчыкъокъохэмрэ азыфагу нахьыжъэ зэрысым джа ашъо джанэ щыӏэтыгъ. Арти, джы Къунчыкъокъо пщымэ яцӏыфышъхьэ хъулъфыгъашъхьэ макӏэ хъугъэу къэкӏуагъэх Джэджыкъохэр жъалымэ лъэпкъытыгъэх. Къытэшъут аӏуати, ярэби, тэ тихабзэмэ ар зэрыкӏоу шъоттын лъэкӏытэп аӏуати, амэ шъутетхыт заоджэ ыӏуагъ. Арти зэзэуагъэх. Зэзаохэшъи, зы Къунчыкъо хъулъфыгъэ къамыгъанэу зэкӏэ-пкӏэ аухи, джа ӏофыр щаухыгъ. Янысэ цӏыкӏоу зэпкъаджэ хъугъэу шъэожъые къыфэхъугъэти джы, тэ кӏон, пшъэожъые зыгорэм пхьын фаеба джы? Пщы гуащэм джы гуаӏэ зэхъум апэмычыжьэу щысыгъ, фэкъолӏ лӏы хафэу щытыгъ джы Пшъакокъохэр. Джа фэкъолӏ кӏалэу зэратыжьыгъэм Мы шъэожъыем илэгъу кушъэм хэлъыгъэти, зэблихъухэшъи, икӏалэрэ икӏалэ къиухи ежь икӏалэ аукӏыгъ. Къунчыкъокъомэ яшъэожъые зэраухъумэщтыр ягугъоу бэрэ агъэбылъыгъ. Аужыпкъэм, пщы хафэу кӏочӏэшхоу щытыгъэ Очэпщ Плъыжьым ратынэу хъугъагъэ. Кӏалэр ӏэтахъо хъуи, ышъхьэ ыӏыгъыжьышъунэу, ежь-ежьырэу зиухъумэжьышъунэу зеплъым, Очэпщ Плъыжьым ипӏурэ чӏыгу ӏахь фыхихынэу ыгу къэкӏыгъ. Иныбджэгъугъэ къырым хъанхэр къотэгъушъхи, Къунчыкъокъом пщыпӏэ фигъэпсыгъ. Пэнэжьыкъуае Кочкин ыӏоу джа щыӏэм дэжьы, джау джы ыӏуагъ, укӏонышъ ыӏуагъ, ипшъэохъу игъусэу чылэ щыбгъэӏэт ыӏуагъ, Мартэ ӏушъо дэжьы, ыӏошъи, еуи къыздэкӏуахи, Пэнэжьыкъуае зэхэтыр чӏыпӏэр чӏыпӏэ дэгъу тегъэпсахьэх ыджи, джау джы етӏанэ тӏэкӏу шӏагъэу джы а ыгъэкӏожьыгъэм шъэуищ къыфэхъугъ. Нэтӏахъор къыфэхъугъ, Мышъэост къыфэхъугъ, Къарбэч къыфэхъугъ. Теуцожь районым непэ ит чылагъохэр зы лӏэкъо лъэш къыхэкӏыгъэ пщыхэм агъэпсыгъэх. Гущыӏэм пае, Гъобэкъуаерэ Аскъэлаерэ зэшхэм агъэӏорышӏэщтыгъэхэу ӏорӏотэжьым хэт. Джащ фэдэу Къунчыкъокъопщ зэшхэм чылэ зэфэшъхьафхэр аӏэ илъыгъэх. Хан-Гирейм зэхигъэуцогъэгъэ тхылъыр Записки о Черкесии зыфиӏорэр итхагъ Къунчыкъохьаблэ чылэгъуиплӏэу зэхэсых. Енфыкъо икъуадж еӏо, Мыхьамчэрые икъуадж еӏо, Аслъанчэрые икъуадж еӏо, Пщымафэ икъуадж еӏо. Хъан-Джэрые къытхыхьэрэ уахътэр минрэ шъийрэ щэкӏырэ илъэсхэр Кавказ заом ижъотыпӏагъ. Урыс пачъыхьадзэм имэшӏуачэ бжъэдыгъу чылагъохэм къатыритакъоу зыщытыгъэ зэман. Охътэ къиныгъ тилъэпкъ зыхэтыгъэр. Урыс ыкӏи Осман империехэм хъопсэгъо адыгэ чӏыгур зэпкъыратхъы, ащ инджылызхэр кӏэгъэблакӏохэу азыфагу итых, быслъымэныгъэр зезыхьэрэ динлэжьхэми яшӏошӏхэр къыраӏотыкӏых, адыгэхэр гуитӏу-шъхьитӏоу хъугъагъэх. Пщыхэр, оркъхэр, фэкъолӏхэр, ахэри зэзэгъыщтыгъэхэп. Урыс пачъыхьэм идзэ зэкъотхэу пэуцунхэм ычӏыпӏэ пщы-оркъ заор къэтэджыгъ. Ащ Къунчыкъокъохэм анахь цӏэрыӏоу ахэтыгъэ пщэу Пщымафэ къыщаукӏыгъ. Ар зыщыхъугъэр минрэ шъийрэ шъэныкъорэ хырэ илъэсым Пэнэжьыкъое щыкӏогъэ хэсэ зэӏукӏэр ары. Пэнэжьыкъое пщы-оркъ зао кӏо зэхъум къызежьэм, Къунчыкъокъо пщыр бэрэ афэмыкӏоу ахэтыгъ. Тэуепщи, Джэджэкъопщи джы зэкӏэ джахэр щызэрыугъоигъэу джаджэ ӏофыр зэхафынэу. Шъхьам аӏорэр пщымэ фэкъолӏмэ аштэтыгъэп, фэкъолӏмэ аӏо пщымэ аштэтыгъэп. Тэ Тхьэм тырицӏыф аӏозэ джащтэу рыгущыӏэтыгъэх. Къунчыкъокъопщыр бэрэ афэмыкӏоу лӏыкӏохэр лъагъэкӏуами отказывать афишӏызэ кӏо афэмыкӏоу сыдэу щытми зэкӏом Джауджэ къауцуахьи унэр фэкъолӏмэ еох, шъхьам кӏо унэм щэтефаджэ афэдэ зи зэрар рамыхы зэхъум бзылъфыгъэ горэм къэцыгъуанэ хэр тащтэу кӏо набгъом сыд рашӏэрэр къыомыоным пай ыӏуи пхъэцӏакӏэ машӏо къыхьи къамылышъхьэ телъыгъэм зыкӏагъанэм кӏо пщыхэм ӏугъом зырамыгъэтхьаенты Къикӏхэ зэхъум зырызэу яохэзэ, джахэми Къунчыкъокъо пщы ахэфагъ, Пщымафэ и ай къыращыжьи чылэм кӏуашъом Бгъэшэтыку дэсыгъэх, чӏыпӏэм ыцӏагъэр джауджэ щагъэӏылъыжьыгъагъэу къаӏожьы. Кӏо идэм икъэ къэзгъэлъэгъон чылэм дэсыжьэп. Нахьыжъмэ ашӏэтыгъэ. Идэм щыӏэжьхэп. Плъыр-стырым къыхэкӏыджэ джащтэу амышӏахэу аукӏы. Ау щытми, шъхьэкӏэфэныгъэ зэрэфашӏырэм щэхъу хэмылъэу ихьэдашъхьэ дахэу дэзекӏожьыгъэх. Лӏыхъужъым фэдэу чылэм къыдащэжьишъ, дахэу дэзекӏохэзэ Къунчыкъохьаблэ щагъэӏылъыжьыгъэу ары къызэраӏотэжьырэр. Мыгу Гощнагъу Къунчыкъокъохэм ялъэуж. Янэу Симэ Къунчыкъокъо пхъорэлъф. Пщы лӏакъом къырыкӏуагъэр зэригъашӏэ шӏоигъоу тарихъ тхыгъэхэм, литературэм хэт къэбархэр зэкӏэ ыугъоигъэх. Мышъэост къызщежьэрэр. Къунчыкъокъоу тэ къэтшӏэжьхэрэр, сэ сянэжъэу сэ сызыкӏэлъырысыгъэр ахэр Къунчыкъокъох шъхьаемкӏэ, ахэмэ цӏэтедзэу яӏэтыгъэр Мышъэостыкъохэр аӏотыгъ. Мышъэост япхъу аӏоти, сянэжъ гущаӏэм пай джащтэу къеджэтыгъэх. Ар ащтэу зэрэхъурэр Къутамэу ежь яӏэм ыцӏагъ ар. Джа Мышъэостым икъутамэ щыщыгъ. Ащ ыуж тэ историем тарихъым щыщэу хэтэу кӏохэрэр Пщымаф, Пщымафэ ыкъо Заубэчыр, Заубэчым ыкъо Батмызыр, Батмызэм ыпхъугъ, гущыӏэм пай сэ сянэжъ. Пщымафэ ыкъоу Заурбэч икӏалэу Батмызэ пщы статусыр аужырэ Къунчыкъокъоу зиӏагъэр ары. Революцие зэманым красный террор зыфиӏорэ жъалымыгъэ зекӏуакӏэм ар дэкӏодыгъ. Къунчыкъохьаблэ щыщэу ащыгъум нэбгырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏуйрэ аукӏыгъагъ. Батмызэ я отмена крепостного права минрэ шъийрэ тӏоищрэ зырэ илъэсым зашӏым пщыцӏэр аритыжьыгъагъ ежь-ежьэу. Ар минрэ Минрэ шъибгъурэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым Дзэ Плъыжьыр къакӏо зэхъум Къунчыкъохьаблэ дащи аукӏыгъэмэ къахэфагъэу ма моджэ укъакӏо зыхъуджэ лъэмыдж чӏыгум къекӏи Къанлыгъ чӏыпӏэм ыцӏэ джауджэ щаукӏыгъэхэу ахэфагъ. А Батмызэм пхъу иӏагъ. Куко аӏоу ай пэмыкӏи зы пхъу иӏагъ. Кукор моджэ дэсэу чылэм илъэс кӏо щэкӏым къехъугъэн фае щымыӏэжьэ. Кукор Мыгу Гощнагъо янэжъ. Ащ ыцӏагъэр Мелэчхъан, ау икъоджэгъухэм Кукор аӏощтыгъэ. Нахь зэлъашӏэрэ Къунчыкъокъо Пщымафэми Ыпхъу Мелэчхъан ыцӏэщтыгъэ. Зы лӏэуж тӏу тешӏэмэ аущтэу цӏэхэр аусыжьыныр пщы лъэпкъхэм яшэныгъ. Батмызэ ыпхъу Мелэчхъаныр Пэнэжьыкъое Жакӏэмыкъохэм янысагъ. Ишъхьагъусэу Исмахьилэ Хэгъэгу зэошхом къызщаукӏым, бзылъфыгъэр ыпхъу Симэ игъусэу ытыщ Къунчыкъохьаблэ къэкӏожьыгъагъ. Ащ нэмыкӏэу Батмызэм джыри зыпхъу иӏагъ Гощсэхъу ыцӏэу. Ар нэныжъхэм янысагъ. Ыкӏи зы къо иӏагъ, ащ ыцӏагъэр Аслъанчэрый. Ахэмэ къатекӏыжьыгъэ лъэужхэр непэ Адыгеим щэпсэух. Джыдэдэм сэ сызтет дэкӏояпӏэм фэдэм тетыхэу тянэжъ. Къунчыкъокъомэ япхъугъ аӏонышъ къаӏон алъэкӏынэу нэбгырибгъу тызэрэхъугъэр. Сэ сянэжъы текӏыгъэхэр, внукхэр. Ащ нэпэмыкӏэу сянэжъы ышыпхъоу Пэнэжьыкъуае щынэсагъэм ащи текӏыгъэхэу. Джа зы дэкӏояпӏэм зэдытетхэу в такой вот в степени родства нэбгырибгъу джыдэдэм тызэрэхъурэр. Къунчыкъокъо лъэкъуацӏэр зезыхьэрэ цӏыф къэмынагъэми, мы пщы лӏакъом ыцӏэ мыкӏодынэу къэнагъ, чылацӏэ ар хъугъэ. Зэгорэм зы анахь чылэгъо инэу Бжъэдыгъу шъолъырым Къунчыкъохьаблэ итыгъ. Мыдэ посемейный список жителей аула Кунчикохабль. 1178 илъэс. Мыщ къуаджэм джа лъэхъаным дэсыгъэхэм зэкӏэхэм яунагъохэр тхыгъэхэу, сабый пчъагъэу яӏагъэр, хъулъфыгъэр, бзылъфыгъэр, ахэмэ аныбжьыгъэр, пхъухэр яӏагъэхэмэ, шъхьэгъусэу яӏагъэхэр къызхэкӏыгъэ лъэпкъхэр зэкӏэ джа фэдэу итхагъ. Къэзэнэ Мулиӏэт ичылэ гупсэу Къунчыкъохьаблэ фэгъэхьыгъэ тхыгъэу зыщылажьэрэ республикэ архивым хэлъыр зэкӏэ зэригъэуӏугъ, гъэзети, сурэти, ыгъотырэр зэкӏэ зэӏуегъакӏэ. Къунчыкъохьаблэкӏэ мы гъэзетыр архивым сыӏухьэгъэ къодыеу Къунчыкъохьаблэ апэ сыугъоинэу сызыфежьэм, згъэӏылъхьэгъэмэ ащыщ мы орден Ленина къызэратыгъэу бзылъфыгъитӏоу тичылэ дэсхэр, Иуанкъохэмэ хашӏахьыгъэр, Джай фэдэу Хъот Хъалидэ школэ зэришӏыгъи, сыди зэкӏэ чылэм зыгорэ гъэхъагъэ зиӏэхэм къытегущыӏэзэ мы нэкӏубгъор ашӏыгъагъэти, тшӏогъэшӏэгъонэу джы къызнэсыгъэм сиӏ. Чылэр зэрыгушхонэу цӏыф цӏэрыӏо макӏэп къыдэкӏыгъэр. Ахэм ацӏэхэр ныбжьыкӏэхэм ашӏэным пае гурыт еджапӏэм гъэлъэгъуапӏэ гъэшӏэгъон къыщызэӏуахыгъ. Иуанкъо Нурбый кӏо мыр анахь зэлъашӏэу, цӏэ зиӏэу, тхьамыкӏэ кӏо щымыӏэжьэу илъэситӏу мэхъу. Тамбый ятэу Пэнэшъу Люб. Кӏэлэегъаджэ, врач пэрытхэр, тхакӏохэр, шӏэныгъэлэжьхэр, орэдыӏохэр, журналистхэр, къулыкъушӏэхэр, спортсменхэр, зисурэт музеим къыщыгъэлъэгъуагъэхэр зэкӏэ цӏыф цӏэрыӏох, пэрытых. Къунчыкъохьаблэ чылэ цӏыкӏуми лъэпкъым, республикэм шӏоу къетагъ. Къызэлъытэгъар илъэс пшӏыкӏутф фэдэу укӏэӏэбэжьмэ Къунчыкъохьаблэ дэкӏыгъэу Майкоп закъо унэгъо шъитӏу дэсэу. Идэдэм ахэр къызыплъытэхэкӏэ, узегупшысэкӏэ, сабыйхэр къакӏэхъуахьыгъэх, якӏалэми къащагъ шъитӏурэ шъэныкъорэм къехъу, Майкоп закъо дэсыр. Дэкӏхи къэлэ шъхьаӏэм щылэжьэнэу кӏуагъэхэми, чылэ гъогум текӏыгъэхэп. Мары тхэкӏо цӏэрыӏоу Къуекъо Налбый зыщапӏугъэ щагум дэтыгъэ чэрэз чъыгми икӏэлэгъум къызщикӏуахьыщтыгъэ зэкъо мэзри ымылъэгъоу щыӏэшъущтыгъэп. Гущыӏэ дэхабэ фиӏуагъ, фитхыгъ ыкӏи гъэшӏэгъон дэдэхэу чылэм къызэрыкӏуадэхэ сурэтэу къыреӏотыкӏы, етӏанэ къыухы зыхъукӏэ сежьэжьыгъ сичыл къыздэкӏуат еӏо. А зэкӏэ шӏогъэшӏэгъонэу сиӏэгъэ закъу. Ыгукӏи ыпсэкӏи мыщыӏагъ ар къызгурэӏо сэ шъхьаем. Къалэм дэсыгъэти, а къалэм зэрэдэсри, мы чылэм къызэрыкӏори зэригъапшэти гъэшӏэгъон дэдэу сэ сызыдэс къалэм оштэу щытыгъ, сичылэр мары, сигупсэр мары. Тхьэлъэӏу унэр, гурыт еджапӏэ, культурэм иунэ, тхылъеджапӏэ, ахэр зэкӏэ цӏыф кӏуапӏэх, гъэсапӏэх. Ахэр къуаджэм дэтхэмэ, ныбжьыкӏэхэри дэсыщтых. Къунчыкъохьаблэ кӏэлэцӏыкӏухэр щэпсэух, щеджэх, адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх, адыгэ шэн-хабзэхэр ашӏэу къэтэджых, лъэпкъ джэныкъор зымыгъэкӏуасэрэ чылэу мыр щыт.